Pini video ke nanglitum aphan paklang pon thor pon. Labangso video interesting pikji. Kopi video lo ma lake nanglitum kecheng pen kejut langlote chini thorpo. Lasi labangso video nanglangdun thornon. Pini ke kopi arni lo nanglitum chini ma ahok pen. Comment along nangpinoi. So pini video nanglangdun thornon. Lasi labangso video nangpajutdun thornon kecheng pen kejut. A video cheng na. Mirdan, Mirdan papu lok lo netum lo. Mirdan papu jo. Wow, kelang me. Oh my God. Jadi, so thengpi ke arvo tenglor amat avedet. Ante bin avedet lo nane. Jo Mirdan paklang lo, Mirdan, Mirdan pu. Pen ekta ho, ladak dolai ho, hadak nangpaklang po. Jadi, oh, kelang me. One, two, three, nangkan de. Nengke ma, puho, puho, puho. Oh my God. De, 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 vangtha, vangtha, vangtha. Vangtha. Oh. Oh, kethe. Oh, akam the. Chal, sani korong nila kori, kori. De. Mo, Mirdan paklang ma, mo. Mo. Bye, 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 bye. Bang oi. Mirdan do malang me di. Mirdan. Labai Mirdan ali ho pi, kopi, kopi ni, ola dak do. Ha. La kopi amir lo, nangtum chini ma? Chini pulote la inbox along nangpidet tha. Inbox along nangthan tha de, kopi amir lo, la Mirdan kali jo. Mirdan pulote lason mati di. Ladak ke civet ha. Civet jangla. Ladak ke do. Jo. Ladak ke di la akethi hai det, oh, lahai papu pilang, ahokpet ke, oh, lahai papu pilang. Ke papu dolang. Oh, ladak te ke-ong jo Mirdan dopik jo dak te. Oh my God. Oh, Mirdan ke-ong jo di. Ladak abutung lo jo, ladak si angkur do-et le. Wow. Oh my God, kelang me. Lang me di baby. Lake klarjir ke-e amirdan lo. Jo. And labang ke klar-et ke-e amirdan. Di? Jo non si chingjok lo kelang latum ke. Yes, jo Darlene Terang thak. Kopi Terang lo lake? Ha? Amen ave piko. Simple lo lake ho. Dupir so mala. Jo lata Terang thak thek utho na. Ha? Kodak aplam lo la, ko, hijuk der no son ke jo, athe chingjui lapu angphar. La koma hem aplam lo, la ma hem aplam. Ha? La ma hem aplam lo van. Nang hem ti van. Ne hem pe ti van? Arong kethe van tan bo ko. La ti ti mata. Arong kethe van tan. Athe dolo ma? Athe lang tha, athe lang tha. Angphar ko lo duma ve ho. Angphar dolo bo jo. Ne nangpaklang po de angphar ko nalo. O jo athe dolo jo jo lo ko. Ekta likpet po de ha. Chor ko athe lake. Di? La kama hem pen lo, non pang than tham ne, ma hem pen lo kama? Athe. Athe hem ma ne them lo? Athe. Ne them pen bo? Ne them pen. Netum hem pen van tan di na. Pulang me-o di. Jo. Lake netum hem amir dan lo. Non apu ke papu chit lo. Ladak abang ke athengpi bihek lang mati di, amatsi jo asap o vet la. Amatsi apu abang asap o kom chet la. Jo. Penang hedi la netum hem lo mati di. La netum hem alichi angphar dopik an. Mo athe ahut pulote do-oji penang abang ke di. Jo. Ya. Lake lichi angphar la. Biya hem hedi. Asau la decoration he, decoration am khanang bonai dun tha pu nanghang lasi dak haladak alom so dam hela. Yes, pini ke finally ladak hedi adam asar dopo patumi ne nangthan mati di. Patumi decoration tang arlo la kadokave ke. Lapen non abang ke adora abang nanglele chot anchot la. Abiya adam asar abang lapu-an pathe-o ke kali, pu rong mati di. Amatsi masap o. So, laso video nanglangdun thornoi kecheng pen kejut kopipi ma pini kedo-an ke nanglitum aphan paklang pon lappo ladak, nelitum along, I mean, la biya along hedi pini adam asar do-an ke neli nangpaklang pon-etpo lasi labangso video kecheng pen kejut. Lang non abang ke di, hala adora atum aphan kanghong lo. Kanghong lo, non abang ke, jo, la ready-et lo. Adora atum aphan pilo piji ke. Kove dolo, ladak, bikron dolo, lapen saini do, lapen non isi special dolo. Ilitum ke ante konat pen lo, kevang ke. Lapu-an jengtoi jengni kebi kethi. Nelitum aklim angphar, jengtoi jengni aden ngo pen si kevang, kir mas kevang. Nelitum dak kevang ke pini ong hem adam asar si kevang. Aklim angphar, sarpi sarpo, kebi kethi, riso ejang, plenglun pengsarpo pen, dak pini nelitum adam kevang asar kevang ate, jo kesar abotor, kekri abotor, choklem un thekthe, chodam un thekthe, lasi neli ke isi sile chang ponji, keng sile chang ponji, lasi neli ong atum, an se lang or thu lang bon, lang chan thu lang bon pusi ong kengdi alam kengdi pini. Jengtoi jengni riso ejang pen, bongchin pen, bongkrok pen, lasi kardom kevang, kardi kevang. Ong atum arnam atum dei. Oi, to. Tangte, nanglitum adora abang si pu nangpo labang ke dei. Ladak akesar amen kopilo? Koson ha? Akesar amen ma ke, nelitum chinilo pu dei soko. Pu nangpo, pu nangpo. Pu nangpo. Kali mane nanglitum kechepadonpo mati di, ahokpet ke. Kechepadonlo pulote akesar amen ta chini nangkokpo. Mane, jongsi pupe pulote di. Nangli akesar amen abang ke thekthedetlo di. Tangte sarpi dolang. Alangli amen le pudetnon to. Thekthe de fine theo de. Oi, thekthe pulote nelitum hedi ladak anam so dak. Oh, ingti penang bong. Start up today. Start up today. Dora alam kam do. Kali, tangte. Oh. Tong ke la kove kadokave atum aphan ron krai na. Kove kecho kecho itum eh. Fine abang pi nangpo ta. Nangthak nangthek thek ason do iklo, lasi. Lasi tami dia chang iklo. To, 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 chalo. Ning kangsam pen nangtekang bachoro lo lapen non to. Welcome. Kadokave ta. Kali, la dora pen koina. Pare puya ha. Yes, yes, yes. Cholo, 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 cholo. Choro lo, choro lo de. Da. Pera chetong nang de, pera chetong nang. Jo latum ate jo. Ba. Jo latum le jo ba. Jo, ne pinu ta to ko. Okay guys, finally non abangke biya tang-etlo, adam asar tang-etlo, lapen te kadokave ta chekak phunlo, chekak-etlo, non abangke riso nimso kecho-an chotlo, lapen chotangdetlo pulote riso nimso kadokave ta hedi chekak-etpo, lapen penang abangke ladak henlo kebadusi adam asarlo, lapen kaprek avelo. Mo next year anchotlo. Next year angko ok chothu longpo. So, labangso video langmesen te like, comment, share tha lapen subscribe tha. Lapu-an chotlo pini ke. Bye bye.